Тулли мар мобилизацие лекнӗ арҫынсен ҫемйисене Чӑваш Республикинче тӗрлӗ енлӗ тӗревпе тивӗҫтереҫҫӗ. Вӑл шутра психологи пулӑшӑвӗпе те. Ку ӗҫе Шупашкарти ача сачӗсенче те йӗркеленӗ. Сейчас вам нужно сконцентрироваться на той проблеме, на том вопросе, который у вас вызывает максимальное напряжение. И берем любой понравившийся фломастер, ставим на бумагу и выплескиваем это напряжение в хаотичных линиях. Алла Петровнӑн мӑшӑрӗ тулли мар мобилизацие ҫакланнӑ. Ҫамрӑк арӑмшӑн ку кӗтменлӗх пулнӑ. Иккӗн савӑнса пурӑнмалла чухне Алла Петровна пӗчченех кун кунлать. Малтанах йывӑрлӑхсене пӗчченех парӑнтарассинче иккӗленмен вӑл. Анчах та шалти кӑмӑл-туйӑм халӗ те тӳрленмен. Пирӗн ача садӗнче ҫар службине мобилизаци йӗркипе чӗнсе илнӗ граждансен ҫемйисене пулӑшу парас ӗҫ пырать. Чи малтанах колл-центр уҫрӑмӑр. Ку колл-центрта ашшӗ-амӑшӗсем хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусем ҫине хурав тупма пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех психологипе педагогика пулӑшӑвӗ служби ӗҫлет пирӗн садикре. Амӑшӗсемпе консультацисем иртеҫҫӗ, ачасемпе аталану сеансӗсем ирттеретпӗр. Илепӗр кашкӑр пирӗн пур, уттаратпӑр хӑйӑр тӑрӑх. Мӗнле хӗрсем хӑварать пирӗн кашкӑр? Ачапа пӑхса вӗренетпӗр. Хӑйӑрпа ӗҫлени шӑпӑрлансене аталанма, пӳрнесене вылятма пулӑшмалла. Ачасемпе мӗнле вылямалла? Хӑйӑра, вӑйӑра тата мӗнле усӑ курма май пур? Усӑллӑ канашсене воспитательсем онлайн мелӗпе каласа параҫҫӗ. Ача садӗнче тӗрлӗ акци пурнӑҫланать. Вӗсенчен пӗри «Эпир тӑнӑҫлӑхшӑн» акци. Сталинград хули ҫывӑхӗнче Хӗрлӗ Ҫар контрнаступлени ирттернӗренпе кӑҫал 80 ҫул ҫитрӗ. Тапӑнакан тӑшмана хирӗҫ тӑрса ҫапӑҫни историне Уран операципе кӗрсе юлнӑ. Шӑпах кун пирки Афганистанра тата Чечняра пулнӑ Сергей Быков гварди сержанчӗ каласа кӑтартрӗ. Ачисене питӗ интереслӗ. Плащ-палатка тӑхӑнтартнӑ чухне вара пурте черет тӑрса, пурте тӑхӑнасшӑн пулчӗҫ. Пурне те тӑхӑнтартрӑм, потому что вӗсене ну, юлать вӑл чуна малалла та. Мӗнле салтаксене таҫта вӑрманта туй хушшинче ҫӳрен чухне, ним ҫук чухне ҫав сухпайпа мӗнле усӑ курмалли, мӗн пуррине кӑтартрӑм. Садикре «Салтака чӑлха ҫыхса пар» акци те пырать. 30 мӑшӑр чӑлха ҫыхнӑ та ӗнтӗ. Сивӗ ҫанталӑкра урасем ӑшӑра пулни питӗ пӗлтерӗшлӗ, палӑртаҫҫӗ акцие хутшӑнакансем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Милена Алексеева, Юрий Марков.